Baba nengxaki enkulu abantwana kunye nootitshala besikolo iTyelinzima saseCoffee eMqanduli kwiphondo laseMpuma Koloni xa imvula igalela ngamandla kuba umlambo abawela kuwo uphuphuma ngamandla bangayi esikolweni. Izikhukhula kumlambo iMaphuzi ziye zibangele kungangeneki kwesi sikolo iintsuku. Ngeentsuku ekungeneka ngazo, abafundi bangena sele bemanzi. Kunzima kakhulu for thina bamaswele because kufuneka sikhule izihlangu sikwazi ukwelapha. Ngelinye ixesha siye singakwazi uwela because umlambo uye ube ugcwele kakhulu. Xa bekunethe ebusuku vele ugcwala ube ngathi benethe iveki yonke kube nzima ngoba maswele. And ke ngoku into eyenza kube nzima kakhulu omisi bahlala ngapha komlambo and nabafundi abaninzi bahlala ngapha komlambo. So siye singakwazi uwela kunyanzeleka masilinde into engangeentsuku ezintathu. Ukanti uninzi lwabafundisintsapho alukonwabeli ukufundisa kwesi sikolo lufudukela kwezinye iingingqi. Ukanti uba kusekunethile ithetha ukuthi loo nto ootitshala nabantwana uninzi lwabantwana bangapha komlambo, ootitshala bonke bangapha komlambo. Loo nto ithetha ukuthi isikolo sikwelinye icala, ootitshala bakwenye icala. Kunzima ke ngoku abangeke bakwazi uwela babe bazofundisa. Iba nzima kakhulu nge-examination periods. Umhlali uye awelise abafundi nootitshala ngemoto yakhe. Kusenjalo, izixhobo zokwakha ibhlorho zihleli nje kude kufuphi. Ukanti isebe lezothutho lithi sele lithumele amagosa wayo kulo mmandla. We're looking at every possible avenue, including ukuqinisa ubudlelwane bethu kwakunye ne-National Defence Force nesinika uxanduva lokuba ngabana basincedise kwakheni i-bridge. They are one of our service providers, so we're looking at those options. Akunqweneleka ukuthandeka ukubona ngokukodwa abantwana besikolo kufuneka besesikolweni bengafikeleli esikolweni ngenxa yezimo. Umasipala iKing Sabatha Dalingebo uthi uzokudibana kule veki nabanye abathathi nxaxheba ukuxoxa ngokwakhiwa kwale bhlorho. Ndingulwandile Mbulali, eCoffee Bay.